Traeth y Bari, a dyma fydd yr ysbrydoliaeth i'r artist Nathan WYBURN heddi. Mae Nathan bob tro yn creu celf sy'n chydig bach yn wahanol. Be gewn ni tro ma tybed? Dim paint, dim papur, dim ond tywod. Pobl a phortreadau yw arbenigedd Nathan. Pwy yw'r cymeriad ma de? Odi e'n fwy bygythiol, dewr ac anturus? Dyna I chi Jack Sparrow. Ahoy, me hearties!